sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat debat nulis kemampuan remisi denda Kak. Udah mulai rujukan dan juga Jadi mau lihat mah amang. Memang tungi dia pe nang peneunulan ada molo na marsaru ko saripe iko di suku saripe do ijulo amang. Nang peso upamana tong do datong gujuk-gujuk na toradong tong do marsak ko saripe guarna. Jadi ido do kon molo songon na do nyamangi lain do mulai molot nyamang si Manalu memang nang isa tinggal tungi dia pe hutata tong do hita ijulo marsuk ko saripe. Baru pe ando nasarok parkusipon. Ido na biasa melalui ulaw na ada bata ina. Baik yang penting dang na manodo bapa uda na memang molo anak na bapa uda na kadung doi dang arang pola masalah. Alai molo song nerok mi molo dia pe hita law mangulaw tong do hita jolo masuk ku saripe patada tahi ido tarsong ido molo ada di bata amang dang arang umpamana permisi daw ngelana molo isi bapa uda na tinggal berarti ulaw ni mana do ada di si. Di masa dong masuk saripe ino do tarsong dido amang na binoto. Cuma molo di hutan namin amang asaboy di ulako ni jala di jalo jauh hari sebelum nong di pamasukian do guarni mana tu serikat masuki mana tu guarni serikat jadi apa nama sahaduan naung anak ni tanggung jawab ni amang udah nih do mang na amak tuan nih molo so masuk do pe mana di daftar ni serikat dangolo dong asahu tamangulahon jala na tua parada to pe dangolo mangulahon Katay majo inha mo ama ni serikat molo namasukon isi do tu tasongon manakit pangulion nadi naning manguli ido manang na naning manguli ido to mama naning manguli ido molo di hutan nami beda do ba molo soon di hutan nami contoh majo hudo rupani au ma rupani lao aneng manguli mau udah maju rupani idang adong be bapak lama au tu hutani udakku lama tu jabuni udakku nik kuma amang udakku kandung mang amang tuak kandung nik kuma jadi nasi dakan dihutai nggak masuk tu punguan dihutai baik parsahutaon baik di udah maju di punguan ni Manalu maju udah da alam marga Manalu doau mga songon nito mulai nak kaning pumasarikat imagine ro rupani jadi holan hupasa diriku tu amang udah kon aning manguli amang udah tak kasih amang udah lang bapa itu mau pasahat diku mak jadi amang udah don paboto hot tu tu punguanon dong asahuta tu sarikat mang natu gereja mang natu punguan Manalu sina diikuti ibana jadi mangulah manon marhite amang udon kani molau datung kita dapat hutayau datung kita datung atubuk kunesi iau datung di kita da pergereja nesi iau toho memang amangi tak pola ikon di pemasuk kau tu punguani alai ala ding daddo di si iulahon mang na disarikat be mulai hutan nami dah molo tambah di tonga-tonga ni keluarga ikon dilapor honda mang tu serikat jadi belum masa haduan na masa asa di ulahon akadong asa huta molo so di pabotohon do tu serikat bah dang adong di daftar ni serikat nama saunin na di masong itu asa ni do nakading dan awal beda luat beda do ahanakan beda do ulang songot dia tersaru pada di pangaratoan artina mang nai pulau Jawa mang nai dia menik kuma mangamai mak menguli mak salah mangamai
Bada tuh naik koncolo masuk imana tuh punguani asat to asaboy yamay. Mang na asaboy ulaw ni. Katar songo ni no naing na do muna no ay. Ikon malabog Ya gitu Allah. sarikat masuk tuh sarikat asaboy ulaw ni. Nah, ini ya Dala sana. punguap yan non. Dala di punguap ya mang. Di pabotoh man no ni. Baru pe masuk tu daftar ni punguan. Mula na manguli do. Sungun dia ma peraturan na di punguan ni. Baru pe kaluari anggaran ni. Sa tabi jo ate sa usolang jo parno nangom muna. Sa Oke, Amang. Terlumobi di amang onom tulusada do teh anam em tulusada. Molo taringo tu siamang naikon moi ASTMon adirte namai angkara dasar ni STMI molo ikom marikom masongoni. Alai hitaon no ngain na mangaririt na mangaririt tita taringot tu taruh jual do ala jual do nakkan Doho nama minjam alaman. nama mijja malamanot do dang ido alai molo pesongon ido munai amang ikon adong mole ulaud yala jualon nama sa dihutai ikon diulahon ADRT anggaran dasar ni STM i kesepakatan khusus di STM munama dangi natariri Ya. di songain taringot tu na mangulahon rumang ni ulaon ala jual i alaman ni parboru jala sinamot sitobol rabu pinugun parsinamo nahibul dangi manongain nah tarida mapaddohani nakking soniro ni amang si Manalu nagabe mamidja malaman atong tariri ma buasa gabe tarida paddohanon nian hola paddohan namai alai ijup pa maulaw ni imagono niari di ulahom ma marsibuhay ito guparanak ma nanaing parumayan na siya nodo pan ni parboru Ah, duk sipuli idebatiari mana tua-tuai na tua-tua ni huta dung de debatiari on na mangido do nasida tu na tua-tua ni huta na dihutai numobi ma isuhu parboru atung padenggal tangak kami no namang dipugu ni alaman munaon na marsatabi do nasida ima dala pangelepahan niya nasida asaboy nasida padenggal tangat dihutai doho na niotang na aing gua sida na kaning nunga takas be gabe parboruon na nunga takas be anak ni nasida gabe hela ni parhutai manakpe hela ni parboru alaya dong do tangan ni sida uduran ni nasida lumobi mai si jalo titi maraku manak kaning uduran ni paranahi asaboy nasida doho padenggal tangan dipogu ni alamani ido sa sistong na alay isempurna may gabe pasimpel ma ame midja malamat dohita inna ainggo sa sitong na iruhuti nung ngabe parjolo marsatabi nasida husituan na torp lumobi mana tua-tua ni huta doho na punabagas nung ngabe di detepet diari nasida idikki na marsibuhay na marsatabi do nasida diodoran ni siya asabuy padinggal tangat di hutai na hola kata penyederhanaan na manungay ko lapadohan na midja malamat dohitay na ang sa sitong na niyan dang dohono be na mamidja pita ay nung nga marsatabi hita si tohodo alaman ni parboru alay nga tabay be ada na marsatabi hita husiton na torop na ipalawas sita padinggal tangan manotor di pugu ni alaman ni nasida songoni mamang taring o padohan na duway nakaning hindi buti na. Iya, mau lihat tema di Amang Royal Sinaga. Jalan memang songonido na kubereng piala doh dua ni benar nang. Songonido memang jalan marsetebi do bagi-bagi di nama raya lagi di bain. Marbuah-buah tu raja ni hutan ikuma. Alai memang adong padohan di si setebi makamang raja na memijam alamat doha ini nalo memang di hatahon. Ido ni alamang alay hola Iya. pinagdarhanan na may mga samurai Ido. at sinatoro helay na mga sinakam. Ido, Anggo sa aliang guna sitong- mangulahon. Toho do mangulahon sudi do dia sudi pamarbud do tong padatik saati. Danga dong Ido. iya. Nau di mamang.
Dang Jadi mula na ako masuk na kingamang. Wala nang yado di hutanan ko ni. Dang hiya memangon si Pangulion di si. Ala tiba-tiba lah manguli memang ni dapat to ni mana mangudana. Beri dapat tema akar raja parhata akadoho na tua-tua ni huta. Raja ni paradaton. Doani ketua ni STM. Bah salilingon namang so na di pabotoh kamu untuk STM. STM dotong nagabiaha. Ani serikat dotong. Jadi akar aja ni ada tuh sudah ido na dibahas. Molo na di manguli mana torro tu sineng di sini bayu law ni. HP dang ngadong hian di paboto konon di pamasuk tu daftar ni keluarga di serikat. Sekta biamang bahas. tulusada. Ngahurok nakaning i aturan ni STM muna namay. Gangi aturan organisasi do STM mon. Aturan dirte ni organisasi namay na pinatupa muna. Aleng golaw hita huruhuti nakingamang. Sisa da lulu anak, sisa da lulu boru. Hau ni dakana do tu hau ni rakting na. Haha anak ni hahana do anak ni anggina. Daima atong molo adong anak ni abak ku manak ni anggikku. Alas sebab tadi nganon. Datung gabe mabayar nago kau anak kon anak ni abakot dihutai ayang guro dua ISTMI ay tanggung jawab pudui anak ni abaki manang pe anak ni anggiki ala sopo asida dari kon parsinuan tarsongoni man yan namang bolo dolak kata anak ni hahana do anak ni anggina idodok rohan yan alai molo tungpe naung patupa aderte anggaran ni organisasi dihutai iko si panulo itu si tuan motor songoni man yan nama boy alana ide memang amang dianggarani molorangi paboto kian nyon jauh hari sebelum di paboto kiam mon bisa lupa hutai di ulahonon nado amang ale pas dinala manguli baru roh di paboto langsung tanggal nasau namang ado rencana dang manikor di salo parhute amang bah dang manikor di salo dung nuay namang baru ipaboto kamu jadi adong dotong enggak san anggaran dasari dotong amang ibay sudine jauh hari sebelum mana 3 bulan kemudian asa terjadi Pangulion ni dang masalah cuma tong jolo ipaboto honjo masuk memana tu anggaran dasari. Bu Sawatik. Bain tanggapan jo. Iya, boleh emang patan sinurat. Jadi songonon. Makana adong idok dialap jual do tara jual. Ape juta ni parburu maulau ni dialap jual. Dan mungkin nakaning ngasih pakat dang mungkin parburu paradehon hudulan ni para anak. Nah, ikon tong do para anak memang mangulahon. Holang bedana molo taro jual do alap jual di hutan parboru ulau ni on masalah biaya sudah pengeluaran tanggung jawab do dia ala di hutan parboru do di alap jual tutup parboru mas songo sud bolon masalah pengeluaran do dia. Jadi dang nama minjam tempat guariat tong dang nama minjam tempat cuman dang suman gabi parburu na gabi parhobas ay laki hula do tetak do nama ngulau para anak itu tong alai biaya sudi ala nu kalaki su bolon iman do na sinamot Rabu Pinudu sinabot na hibul nah sudi pengeluaran tutu perburu tanggung jawab alai molona mangulau tong do para anak do mabay naka tes do dia idot tong jadi imaju pertama na kedua molo dutani perburu do ulau ni alana di hutan perburu arong bapak udana menang bapak tuana dang pola be permisi be alana otomatis bapak udana menang bapak tuana nunga masuk STM di hutai
molono pengantinon posisi pengantin dua laki baba non namen daftar sebagai keluarga dope posisi pengantin dope kan mungkin daftar nonna jadi STM dihutai alana posisinya lagi pengantin dope nah bertanggung jawab ima no bapak tua non do bapak do non ba dong asah hutai STM ini dong tubunan di sini itu tuh ba pasaton nama sesuai anggaran dasar rumah tangga tuh bapak udah non bapak tua non hal itu tuh memang jauh-jauh hari ngamar bawa tentu pasti otomatis di mar bawa bapak udah non menang bapak tua non na dihutai tersongoni majo tangga apa sih now ido saya dokon masalah suhu bolot don isi bulan nama imana ma biaya isudi tersongoni mangkate. Hai teman-teman relator Kotak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.